batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Añár báiyaindór sualor juab. E mosala yiánor mazé añára mosala buzíbar agottún, mosala yiánor mazé zodi añára kissú mukoddoma hásiyote hodún ciz zodi buijjí de óile, añárar sualor juabat ziín aññí diyum, íinor mazé dhoijjo ói zaibói, norom ói zaibói, asanir sáte buzí faijjum. Mukoddoma hásiyote zana foredde foila sátor mazé ruza haré hoó, ruzar maáni ki? E ciccán zodi añára zanní de óile, añárar ziín añárar báiyainde sual goijjé, e sualat íin juab, eddók juab ói zaibói, ruzar maána zodi añára buijjí de óile. Hoóde huzur, ruzar maána ki? Ruzar maána lugatan wa istilahan. Istilahan mane córan hoilé hoó na. Lugwi etebare ruzar maána óilde ki imsak, ruki tákon fokot. Istilahi, córi maána óilde ki Ramzanor, mahe Ramzan, Ramzanor din ókkolor mazé akel, balek, muslim, akel, balek, muslim, ítarar uore foroz ruza. Ítara Ramzanor din ólor mazé toloi fojor óite loiyóre gurube cómc foijjonto hána fina jema, bibir loi milmilafottún ruki tákonor nam óilde ki córi ruzar maána. Emotta istilahi maána ziyán asé, yían zodi añára ehón buijjí de óile ruzar, onorar juab asan ói giyé, eddók juab ói giyé. Kiyal goijjó né ze? Toiyib, ehón ekkán ekkán dóri, onorar juabor mikká zai. Báiyainde fusár lodde eçé, sehérir hotá fusár loiyé, iftarir hotá fusár loiyé. Diniya nai ekkuare juab di félair. Sehéri, awwalan, sehéri hoónor mazé bicí borkot. Sehéri hoón sunnot. Alal akal ek gelas faní, uggúa kola, uggúa afel, uggúa orenj. Yáni fet, háite háite fetoré dhoóñr gorí félan honó zorurot no. Ei honó ciz. One sehéri hísafe, ruza dóri baade etolla, e niyote zodi hoó de óile, yíanor mazé ajar asé, sowab asé. Hoó de yíanor dolil asé né de sowab asé, hoó de yíanor nam. عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا، تسحروا، فإن في السحور بركة. في السحور hoi fariba, sahur sinor uore zobor, fec, duno rewayat asé. Dekó né? Hoó de tuáñra fuañitta hoó, tasahur mane fuañitta hoó. Kiyá? Fuañitta hoónor mazé borkot. Sóiya. Rosul sallallahu alaihi wasallamor amor sunnot sehéri hoón. Tóile sehéri ibá hámaha etuwa baza há foribó, endilla hon zara banda nai. One, honikka zodi gúmottu uçí no faribá de yían zodi onorattu zodi cúba táke de óile, neçibar somot de, 12 baze, 1 baze, háiyore onora gúm zo, sehérir niyote honó osubida nai. Kiyal goijjó né ki hoiyí? One sehéri ba tului fojor zibá asé, tului fojor, fojoror zeéñtte óibo okto, étun foijjonto one sehéri hái faribá. One 2 baze, 3 baze, tokriban 4 baze, honó osubida nai, zetún foijjonto tului fojor no ói, étun foijjonto sehérir thaim. Ze honó ciz onottú fosón munaseb lage hái faribá. Kiyal goijjó né ze? Emotta sehéri hoó de ciz yían sunnot, borkot. Tului fojor zeéñtte ói giyé goi, fojoror thaim goillé, nomazor thaim goillé, ette sehéri thaim hótom ói giyé goi. Sehérir thaim hótom, fojor goillé. Ette nomazolla toiyari gora foribó. Tóile emotta hotá óilde ki, sehéri hoódde kintu ruzar niyot gora foribó, niyot corot ruzalla. Ene nomazolla niyot corot, uzulla niyot corot, ruzalla niyot corot. Kiyal gora foribó. Te tuluye fojor óite loiyóre gurube cómos foijjonto ruzar muddot. One ruzar niyot goríba, halas. Háiballa thaim no fo niki, hono ocubida nai. Sunnot ekkán torok óiye dile ocubida nai. Hámaká seheri háwa foribo zorur no. Yián ekkán sunnot. Faille alhamdulillah, boroka. No faille hono haraj nai. Tuluye fojor óiye niki, onor seheri bon gorí fela foribo. Háile tuñí de asé, tuáñr ruza maze hólol ói zaibo, ruza sóhi no óibo. Tuluye fojoror baade zodi hoó de óile tuñí mufottoror bútore cámil ói zaiba goi. Siyamor bútore, saimin ókkolor bútore cámil no óiba. Emotta tuáñttún, yáni hono hono zagar maze fojoror azan age di fele, tuluye fojoror agottún. Añáttun azanor riayat gorá no forer. Añáttun saá foribo de ki, ruzar thaim honnán dúr, hoddúr foijjonto. Tuluye fojor foijjonto, tuluye fojor óite loiyóre gurube cómos foijjonto ruzar thaim. Uggwá maincé tuluye fojor agottú 10 minit, 15 minit age azan di felaiyé, azanor hono etebar nai. Añáttun azanor riayat gorá no forer. Azanor riayat gorá no forer. Añáttu tuluye fojoror riayat gorá forer de. Ruza ek jinis, nomaz arek jinis. Nomaz, fojoror nomaz cúru óibo de tuluye fojor óite loiyóre gurube cómos, tuluye cómos foijjonto, cisma haza, tuluye fojor óite loiyóre tuluye cómos foijjonto. En fojoror thaim. Honikiya fojoror nomaz fori felai baade, amotta tuluye cómos foijjonto thaim yiánor maze, okate mokruhor maze nowafil nomaz to fori no fare. Mutaaddid ahadisor maze aiccé. Yián oktul mokruh. Okate munhiya anha. Ehón hotá óilde, one tuluye fojor zette goille fojoror nomaz foriba. Hotún foijjonto? Tuluye cómos foijjonto. Tuluye fojor óite loi. Yián nomaz ek jinis, kintu ruzar maana óilde ki, tuluye fojor óite loi gurube cómos foijjonto ruzar muddot. Te motta ekkán ekkán háto ki gorí zaga no forer, mila no forer. Nomaz yián alok jinis, ruza alok jinis. Tóile seheri ba tuluye fojor foijjonto tui hái fariba de. Azan doggúi no doggúi, azan ek kinare rakí felo. Azan íba nomaz olla. Íba seheri loi hono taalluk nai. Ruzar loi hono taalluk nai. Fozoror azan loi ruzar loi hono taalluk nai. E hotá buzai fela zai de. Baade mashayikh gom gorí buijjó né? Ó amma iftar rikká zai. Nofsul hekaya. Zette gurube cómos óiye, iftari thaim goille. Emotta mogoribor azan loi iftar loi hono taalluk nai. Mogoribor azan íba dedde kiyólla, mogoribor nomaz olla. Nomaz ek jinis, ruza arek jinis. Hotá gom gorí kéyal goijjó, ebbere gom gorí demak diyóre kéyal goijjó, hoite hotá inor maze. Emotta gurube cómos foijjonto ruzar muddot, zette bel goille halas, ruza hótom, one iftar goró. Joldi gorí goríba. Hoto joldi gorí goró, ma sóab asé niki? Naam, dolil lo. عن سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجل الفطر. أو عجلوا له. ما عجلوا الفطر. لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Wade mashayikh, Bukhari Shorifor hadis. Bukhari Shorifor maze, yani muttafaq alayhi hadis. Bukhari Shorifor maze 1957 nombor. Muslim Shorifor maze 1098 nombor hadis. Hadis Shorif wadeh, mukhtasar hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, ze iftar gín joldi gorí gore, yiánor maze ki asé? Khair asé, borokot asé. Nafsul hikaya. تسحروا فإن في السحور بركة. Endilla hóde, لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. Ze manúiccún joldi gorí ki gore? Iftar gore, yiánor maze ki asé? Borkot asé, khair asé. Te emotta Rosul sallallahu alaihi wasallame seherir maze borkot asé hoiye, joldi gorí iftar gorí dibar maze ki asé? Khair asé, borkot asé hoiye. Tóile ehón añárattún iftar loi mogoribor azan loi hono taalluk nai. Bel goille iftarir thaim aiccé, onora iftar goriba. Halas. Iftar hámaha háite háite fet bóri, muri, sona, taba dada, sema, e sei, ek fet bórar hono zorurot no. Muktasar goríyore, onora ekkán tomor tomor asé no hoi no fari, ek gelas corbot, otoba faní, otoba muktasar gorí sema, otoba mishti zat kissú bála, aró bála. Kissú muktasar gorí hái, nomaz olla toiyari goriba, nomazor mikká zaiba goi. Kintu bel zette goille mogoribor azanor thaim óiye. Bel zette goille iftarir thaim óiye. Azan loi iftar loi uggúa no, alok alok. Azan dedde mogorib nomaz olla, iftar óile hono azan dedde no. Te añárattú iftar gora fodde hoñtte, bel zette goille añárar iftarir thaim. Azan diye de nomaz olla. Emotta báiye buzíbolla saádde, hóde bas báin diriya, hóde mogoribor azan de di félaiye, bel zette goille, hóde iftar goitte goitte tokriban de asé 15 minit, 10 minit hái zagói. Te e surotor mazé nomaz íba sóiyi óibo né ze? Naam, nomaz sóiyi óibo. Hono haraj nai. Gurubur cómsi zette óiye, mogoribor thaim óiye, iftarir thaim óiye. One azan diba muazzine. Uggúa ek gelas faní hái, otoba ek gelas corbot hái, azan di félaiba. Hono osubida nai. Kintu iftar óile hono taalluk nai. Iftar íba gurubur cómsi zette óiye, am maincé bekkúne iftar gorí félaibo. Tayyib. Ehón mogoribor nomaz íba asé, íba zodi hono kiya 10 minit, 15 minit zodi deri goródde óile, hono haraj nai. Nomaz sóiyi ói zaibo goi. Kiya? Mogoribor thaim óilde ki? Yani gurubur cómsi yián tui te loiyóre gurub cafak, uggúa fosíntun, uggúa yani hóloidda mikká uggúa lokir táke, íba gaib ó foijjonto, yani giyab cafak foijjonto mogoribor thaim. Bel goille de yián tui te loiyóre fosíntu uggúa lokir táke hóloidda mikká dola, íba gaib ó foijjonto mogoribor thaim. Takriban 40 minit, 45 minit foijjonto mogoribor thaim táke. Íba cafak íba giyab foijjonto. Etún foijjonto mogoribor thaim. Te tuñí 10 minit baade mogoribor nomaz foijjó, osubida ki asé? Ekkán agu takhir goijjó deri. Hámaha azan di mottor de asé mogoribor nomaz fora foribo né? E ki? Masala foriskar wade, añára sisinor mazé lokbot kiyólla gorir? Iftar loi, iftaror thaim loi, mogoribor nomazor thaim loi, iín alak alak masala. Mogoribor azan diye diye nomaz foribálla. Bel zette goille iftarir thaim. Halas, añára ekkán ekkán milai no félaiyum. Ó amma mogoribor nomaz zodi 10 minit, 15 minit deri gorédde óile hono haraj nai. Oktor uore foijjó de. Aham jinis, azan di félaile bála. Zette bel goille azan di félaiba. Mogoribor nomazor azan ziba, ziba 5 minit deri gorí azan dile to hono osubida nai. Kintu oktor uore azan diye. Oktor agottú azan don mana de. Okto guli baade 3 minit, 4 minit, 5 minit baade azan dile hono osubida nai. Oktor uore de. Nomazor thaim, masalan, tuluye fojor óite loiyóre tuluye cómso foijjonto, yián fojoror thaim. Endilla zuhuror thaim, zette bel dille, yián tui te loiyóre takriban 2 baze foijjonto. 1 gonta, 1.5 gonta foijjonto zuhuror thaim. Asaror thaim zette goille, tar baade yián tui te loiyóre takriban one asaror thaim íba, foroz nomaz ziba ziba saiyó. Gurube cómso foijjonto asaror thaim íba. Foroz nomaz olla, nowafil olla no. Tui asaror nomaz fori félaiyó niki? Yar baade óite gurube cómso foijjonto tui hono nowafil fori no fariba. Auqatul munhiyat. Hono nowafil. Kintu foroz nomaz fori fariba thaim íbat. Zodi hono ki asaror nomaz no fore óile, thaim íbar maze hono asaror nomaz fori fariba. Te añárattún kúlasa masala buza foribo de, azan loiyóre iftar loi hono taalluk nai. Azan íba deri gorí dók goi, age dók goi, en dók goi, azan íba nomaz olla dedde. Añárattún iftarir thaim íba kéyal gora foribo de, gurubur cóms. Bel goille niki, halas, iftarir thaim aiccé. Joldi gorí gora nomaz sóob. Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiye. Suhur ziba asé, íba loi fozoror azan loi hono taalluk nai. Suhur íba tuluye fojor foijjonto suhuror thaim. Yar baade er muazzine 10 minit agottú azan dók goi, 10 minit baade azan dók goi, tuluye fojoror baade, yián loi hono taalluk nai. Kintu ruzar thaim óilde ki, tuluye fojor óite loi gurube cómso foijjonto ruzar muddot. Wade mashayikh, gom gorí, indi ere becá beci fitna gorer, maincé hotá barabari der, en der, on der, kutub bini goró, kitab mutala goró, bála gorí buzíbolla kucíc goró masail. Acá gorí eddúr foijjonto onorár sualator juwab iín wadeh foriskar óiye. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.